Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio Azinayi Corporation. Ndabweranso ndi evangelist YAKO malizani pamutu wakuti midnight is coming. Pakati pa usikupo pali nkudza tikukambirana za masiku osiriza zochitika za masiku osiriza. Cholinga nchonena kuti inu ndine tikonze ubale wathu ukhale wabwino ndi Mulungu. Sizoti tiopsezane koma nkhani ndiyo kuti inu ndine tikhale atchelu, tikhale ngati anamwali asanu anzeru aja ochita zinthu mogwirizana ndi nthawi. Dzina langa ndi Johnny Mulimbika. Bwanji evangelist YAKO malizani atsekule malemba. Pakati pa usiku pali nkudza. Ukayang'ana moyowu m'bale wanga upeza kuti zosautsa zikadabwerabe. Ukufunika mafuta moyo wako, pakuti pakati pa usiku pali nkudza. Tadziwa izi ku America, Pentagon, nyumba ya dongoso la dziko la America, yalengeza tsopano kuti akatakwe ankhondo apanga kachipangizo kodzala mukhungu la munthu ka microchip, kuti munthu akayikidwa kadzitha kumuwuza kuti m'masiku awiri akubwerawo ukhala ndi zizindikiro za COVID-19 ndi udzikhala wokonzekera. Ku Harvard University anthu adza science pamodzi ndi Bill Gates agwirizana tsopano kuti akufuna alichepetse mphamvu dzuwa pogwiritsa ntchito fumbi lotchedwa calcium carbonate. Akuti akalithira mmwambamo pakati pa dzuwa ndi dziko pofuna kuletsa kuti dzuwa lisamaotche kwambiri pa dziko lapansi. M'bale wanga zonsezi ukamaziona ukuti dziko likupita kuti pa chilumba china chotchedwa St. Vincent, komwe kuti zilumba ting'onoting'ono ta ku America pafupi ndi ku Barbados kwachitika volcano, chiphalaphala chimene chimatuluka pansi choopsa kwambiri, ndipo anthu ochuluka akusowa pokhala. Koma pa nthawi imene ngozi imene imachitika opulumutsa anthu adafika. Koma choseketsa nchomvetsa chisoni, onse amadakana katemera amene alibe ziphatso kuti alande katemera amakanizidwa kuti asakwere nawo zida zopulumukira, ndipo ena amavomera pomwepo kuti chabwino ine bayeni katemera cholinga kuti ndipulumuke. M'bale wanga ku Grenada nako, Grenada kadera kokongola kwambiri ku zilumba za ku America kumweko, kakhazikitsa mfundo tsopano kuti onse ogwira ntchito nyumba zokopa alendo ayenera kulandira katemera. Apo ayi ntchito kuyenera kuti komanso alendo onse opita ku Grenada akuyenera kulandira katemera. Kaya ndi mataxi driver aliyense amangalo ku Grenada akuyenera kulandira katemera. M'bale wanga zindikira kuti pakati pa usiku pali nkudza. Ndikuwerenga nawo MATEYU chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali khumi amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati, ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta m'sopa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuwula, onani mkwati, tulukani ukakumana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwagulitsa malonda mukadzigulira inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika, ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati. Ndipo anatseka pa khomo
Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, mbuye mbuye mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Abwenzi, tikulingalira pa verse 8 ndi 9. Ndipo Pusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena amafuta anu, chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu. Koma makamaka mukani kwagulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Nyengo izi zili pa dziko lapansi zikudza patsogolo pathu. Kuti munthu udutse ukufunikira mafuta akhale mu msupa yako, Mzimu Woyera. Taganiza za galimoto yopanda mafuta, ikamakwera chitunda simamaliza konse chitundacho. Timaona m'misewu tikamayenda minibus, upeza minibus yakodwa ili pa mtunda, kondakta atenga chiguba kuthamanga akubwerera mbuyo akupita kukagula mafuta. Fachani minibus imwe makwera mtunda muli mafuta ochepa. Taganizira za machini amamugwiritsa ntchito mafuta nga generator, ngati angasenzesedwe katundu wambiri kha mafuta ochepa, umapeza kuti matsamwa imakanika kumaliza ntchito yake. Ndoko oyang'ana moyo m'bale wanga uli ndi zitunda zambiri zokuti weyo ukwere, ukapanda kusamalitsa m'bale wanga ukasowa mafuta sukwera zitunda zimenezi. Zitunda za COVID-19, kuvuta kwa chuma, mikangano mundale, katemera, zolabadira za moyo uno zambiri, tizitsulo toyika mukhungu la munthu, kuphwanyidwa kwa ufulu wa munthu m'bale wanga. Zimene ndi zitunda zimene moyo uli nazo. Imene ndi ntchito yakuti weyo uyendemo. Ndikati ungasowe mafuta zindikira kuti zitunda zimenezi zikulaka kuti uyendemo m'bale wanga. Ndi nthawi ino yosunga mafuta msupa yako. Ufufuze moyo wako kuti koma mafuta alimo, koma Mzimu Woyera inakutilamulira. Ukapeza kuti ayi, nthawi yogula kwagulitsa malonda ndino, nthawi yogula ndino m'bale wanga, usembekezere kuti pakati pa usiku pafike. Usembekezere kuti umve mfuwu kuti taonani Yesu ali nkudza pakati pa usiku penipeni. Pamene ukumva mawu awa tsopano, munyengo inu yakuyitana, ndiyo nthawi yabwino yonena kuti iweyo ugule mafuta uyike msupa zako. Tikumakambirana pafupi kuti ungatani, chifukwa zindikira kuti moyo uno ukumana ndi zovuta zambiri patsogolopa. Machitidwe chapter 14 verse 22, Mzimu adalankhula mwa Paulo nanena, nalimbikitsa mitima ya ophunzira, nadandaulira iwo kuti akhalebe mchikhulupiriro, ndi kuti tiyenera kulowa mu ufumu wa Mulungu ndi zisautso zambiri. Haleluya! Ukumva mawu m'bale wanga? Paulo adatsimikizira abale, adawatsimikizira okhulupirira, nanena tiyenera ife kulowa mu ufumu wa Mulungu ndi zisautso zambiri. Kodi iwe m'bale wanga uganiza kuti uyenda moyera? Uganiza kuti moyo wako uzikhala mwamtendere mpaka kalekale? Udusa muzisautso zambiri. Ponena za masiku akumapeto ano, Mzimu Woyera adalankhula mwa Timoteyo nanena pa 2 Timoteyo chapter 3 verse 1, mwa Mulungu akufotokoza nanena, koma zindikira ichi kuti masiku otsiriza zidzafika nthawi zowawitsa. M'bale wanga, Paulo adalankhula namuza Timoteyo, chenjeza wanthu, awuze wokhulupirira kuti masiku otsiriza azindikire kuti zidzafika nthawi zowawitsa. M'bale wanga, masiku otsiriza ndi ano. M'bale wanga, zindikira kuti nyengo zowawitsa zili pa ndunji nafe. Nyengo zowawitsa zimene tikukhala, ena ali bize ndi mdulidwe, ena akatemera, ena microchip, ena zakudya za mulabu, ena network za mphamvu zovuta 5G. M'bale wanga, ukaziyang'ana zonsezi zikufuna thupi la munthu amene wali masiku ovuta, masiku owawitsa. Ukalowera uku kodi mwadulidwa, ukalowera uku kodi katemera mwandira, ukalowera uku akuti apanga tizitsulo toyika mthupi la munthu, ukalowera uku upeza zakudya zachangu zina zake zononga matupi a anthu, ukalowera uku akuti kubwera mphamvu zosiyanasiyana ma network. M'bale wanga, zonsezi kufunafuna thupi la munthu. Zindikira masiku ovuta, masiku osautsawa. Ukuyenera kukhala ndi mafuta msupa kuti nyengo zikafika penipeni izi uzathe kulimba, uzathe kuyima mu nyengo zosautsa zosiyanasiyana. Deuteronomy chapter 28 verse 67 pali mawu awa. Mawa mudzati, bwenzi atafika madzulo, ndi madzulo mudzati,
bwenzi utafika mmawa chifukwa cha mantha a mtima mwanu amene mudzaopa nawo ndi chifukwa cha zopenya maso anu zimene mudzazipenya. M'bale wanga, Mzimu Woyera adalankhula mwa Mose nawawuza ana a Israeli chifukwa mitima yanu mwadzadza mantha. Leronso imva Mulungu akulankhula, ukawuyang'ana moyo, ukayang'ana dzikoli, mitima mwa anthu mwadzadza mantha. Anthu akumaganiza bwanji kungodeni nkagone. Ukagona tuloso, mwina tulosa mabwera, ena chifukwa cha makatemera malandira matupi awo akusintha-sintha, zovuta zokhaza mbiri. M'bale wanga, ukayang'ana maiko ambiri panopo ayamba kuletsa katemera, akuletsa ifo akunena kuti akuletsa mavuta ambiri. Pa South Africa pompapa anakana katemera wina, adapanga wina komweko amwimitsanso, anthu akukhala mantha. Izi bwanji ndakunena kuti chifukwa cha mantha amtima mwa anthu adzaopa, adzanene bwanji kungoda nkagone ine, kukadanso mdima ukakula mati bwanji kunja kungocha, mwina ndziona kuwala chifukwa cha zimene maso awo anthu akupenya. Tangolingalira zimene ndafotokoza za ku St. Vincent kuti anthu moyo wawo uli pa chiopsezo, koma akuzidwa kuti ife sitikupulumutsani inuyo kufikira kuti mnamulandira katemera. M'bale wanga, chikondi cha unyinji zazilala masiku akumapeto. Anthu adzakhala odzikonda okha masiku akumapeto. Anthu sakusamalanso za mavuto a munthu wina, akuyang'ana za zimene iwo afuna kukwaniritsa. Chiphalaphala chimenechi chimasautsa chikatuluka. M'bale wanga, iwe mwanapita ku sukulu zobwino nkhani ya volcano, simasewerayi ndi nyengo zovuta, nyengo zosautsa. Koma ine ndapeza kuti ku St. Vincent chiphalaphala chimene chatulukachi, ana mandwa awa amadapanga COVID-19 ndamene abweretsanso mavuto amenewa. Ndikudziwa bwanji zimenezi ndi omwewanso adapanga makina obweretsa mvula, amatha kupukusa makina nkuponya utsi mwambamo, mtambo yambitsa mvula wakimiloni basi ndikukutala, kenako mphindi zochepa mvula nkuyamba. Ine ndaonera m'buku la Yobu kuti mphepo imene idadza nkononga chuma cha Yobu, Satana adayitumiza cholinga pereke mantha kwa Yobu amnyoze Mulungu wakumwamba. Chomwechi volcano machite ku St. Vincent, m'bale wanga, osakaikeso. Satana ndi mphamvu yoponya mpweya mwambamu naononga chilengedwe. Ndaoneranso ku Mozambiki kupama nkhondo zimene zikuchitika chifukwa kuli mafuta kumene kuja, kuli mafuta. Koma tsoka ilo anthu aku Afrika angophana okhaokha, azungu nazemba natenga mochuma napita nacho kwawo, nafuna kuwasiya anthu ali tambalale, naphana wina ndi mzake. M'bale wanga, zindiyo Satana ngoyipa. Ukuyena umudziwe Yesu, masiku otsiriza, masiku owawitsa, mitima ya anthu kudzazidwa ndi mantha kuti azingomvera chimene anthu ena akufuna chitike pa dziko lapansi. 2 Timothy chapter 3 verse 2 pali mawu awa, pakuti anthu adzakhala odzikonda okha, okonda ndalama. M'bale wanga, anthu akuyang'ana pa ndalama siya moyo wa munthu. Tionani nkhani zakatemera ku dziko lapansi, nkhani za mdudwe ku dziko lapansi zikukhuza ndalama. Mkati mwa wiki ndimacheza ndi mnyamata wina, adandiyimbira foni, abusa nditani, ndidakopeka ndi ndalama, ndakakamizika uchitisa mdulidwe. Koma moyo wanga kusowa mtendere, ndikumasowa mtendere mkati mwangamu. Nditani ndalama. Masiku otsiriza anthu adzakhokonda ndalama, anthu akulole kuwapatsa anthu mifuti naphana okhaokha ma Africans. Koma iwo akutenga chuma, ukapita ku DRC so chimodzimodzi adayika Satana dzimasetelati mlengalengamu. Amachita kudziwa, mudziwa kuti kuli miyala ya golidi, mudziwa kuti kuli diamond, ndi amapereka mifuti kumagulu anthu, magulu azifamba. Iwo aja akamamenyana nkumaphana, azungu amabwera nanyamula miyala mtengo apatali kumapita nayo kwawo. M'bale wanga, anthu adzakhokonda ndalama masiku akumapeto. Inu takumbukirani Satana anadza nakhala pakati pa ophunzira ake a Yesu mwa Yudasi. Ine sindikayika chokonse kuti kamuna uyu amene akufika kudzithemba kuti iye afuna kukatchinga dzuwa, Bill Gates, ine sindikayika konse kunena kuti amene ndi Satana ali pakati pa anthu. Ine sindikayika konse. Ndifotokoza bwanji kuti amene Satana ali pakati pa anthu? Ukamawerenga 2 Timothy chapter 3 verse 4 pali mawu akuti anthu adzakhala achiwembu, aliuma, wolimbirira, otumuka mtima, wokonda zokondweretsa munthu osatokonda Mulungu. M'bale wanga, tukamba za masiku otsiriza kuti pakati pa usiku pali mkudza. Ukayang'ana mkati mwa COVID-19 ndi mphwake katemera, ukayang'ana mwa 5G upeza muli anthu achiwembu. Maplana amene akuyendetsa pansi udzo ndi chiwembu chokha, anthu adzakhala achiwembu. Ukamva Bill Gates akufuna kutchinga dzuwa, akuti kulipanga dimu dzuwa, kulipanga dimu akuti lisamaombe kwambiri,
dziwa kuti ndikutukumuka mtima, ndikudzikuza ndi mtima wa Satana umenewu. Ine sindikayika konse kuti amene Satana kukhala pakati pa wanthu. Satana zimene Mulungu apanga Yesu amabera zomwezo. Kumbukira Yesu Khristu adabadwa ku dziko lapansi. Yesaya adafotokoza, taona namwali adzayima nadzabala mwana wamwamuna, mudzamutcha dzina lake Emmanuel, ndiye osandulika, Mulungu pakati pa wanthu. Nayenso Satana amakonza njira nakhala pakati pa wanthu. Ezekiel 28 verse 4 and 5. Mwa nzeru zako ndi luntha lako wadzionerera chuma, wadzionereranso golide ndi siliva mwa chuma chako. Mwa nzeru zako zazikulu ndi kugulana malonda kwako wachulukitsa chuma chako, ndi mtima wako wadzikuza chifukwa cha chuma chako. M'bale wanga, tangoganizira chuma chimechi ndi mkulu ameneyi. Maphunziro apitawo ndafotokoza kugula malo ambiri cholinga azidzalako mbewu za GMO. Afuna kulidza zisadzikoli ndi mbewu zokhazokha za chinyengo za Satana. Tangoganiza munthu wa Microsoft, munthu adza makompyuta, koma dziko lonse akalankhula lili gwede. Ngakhale anthu amutsutse zimaoneka kutsutsa sikumamveka. Talingalira mwa Ezekiel 28, Yehova adanenetsa za Satana kuti ndi wanzeru, wokhala ndi luntha lake, wokhala ndi chuma, ndiye akufotokoza kuti mwa nzeru zake zazikulu ndi malonda ake wachulukitsa chuma chake. Taganiza mkulu amene ndifane ndikufotokoza kunena kuti ndi Satana pakati pa wanthu, ndi mtima wake wadzikuza nanena, ine ndikatchinga dzuwa la Yehovalo ndikatchinga lisamawombe. Akuloleranji Yehova kuti dzuwa liziwomba pa dziko lapansi? Amene wandi makani amene Satana amachita ndi Mulungu wakumwamba. Inu ndakumbukirani kuti Satana anadza nakhala pakati pa ophunzira a Yesu mwa Yudasi. Kodi iwo madziwa kuti Yudasi Yesu sanamuyitane, koma adangodza Yesu, adangodza yekha. Kumawerenga Luka chapter 9 verse 57, amakamba za munthu wina kuti adadza kwa Yesu nanena, ndidzakutsatani, inenso ndidzakutsatani. Yesu adayamba kumuyankha, mwana wa munthu, alibe ngakhale poyika pa mutu wake, akuti nkhwimba ndi ankhondo ezi ndi nkhwimba zawo, koma mwana wa munthu alibe ngakhale poyika pa mutu wake. Amene adali Satana adadza nakhala mkati mwa ophunzira a Yesu. Ndifake nthawi kupachita kwa Yesu itakwana, Yesu adatenga kanthongo nampatsa Yudasi nanena, chimene funa kuchita chita msanga. Munthu amene cha Satana amalankhulidwa, munthu amene cha Yesu amamuza Satana amadali mwa Yudasi kuti ndinakuona udadza pakati pathu udakhala, umakonda ndalama, udali mbava, umayenda ndi thumba la ndalama, kukupatsaka mpata ungatembenuke sudatembenuke. Ndiye chimene ufuna kuchita chita msanga. Ine nkaliyang'ana dziko lapansi, Yesu atenga kanthongo wampasa Satana, amudza Satana, chimene ufuna Yesu achita mwa msanga ndi kubwera kudzatenga ana anga okhulupirika. Koma takumbukiranso Satana anadza namputa Davide mu 1 chapter 21 verse 1. Satana anawukira Israeli namputa Davide awerenge anthu. Ukaliyang'ana dziko lapansi, m'bale wanga, ukaliyang'ana, ine ndikuona Satana waukira Israeli walero. Satana waukira anthu osunga malamulo a Mulungu nukhana umboni wa Yesu. Ndi walowa mwa anthu, walowa mwa Bill Gates ndi anthu ena ndi mabungwe osiyanasiyana. Kanyanga kakang'ono nanena, tapangani ka virus, tapangani ka virus. Nanena tapanga network ya mphamvu 5G, ndifuna ndidzipanga track ya anthu. Nanena tapangani katemera, ndifuna panga kalembero a dziko lapansi. Wosagulitsa ngasakana. Wanena tapangani ndalama ya digital, ndifuna ndilamulire dziko lapansi. M'bale wanga, tamvani lero akuti tapanga dimu dzuwa. Satana imweyo akuwauza panga dimu dzuwa. Kodi olenga dzuwayi bwanji angulise dzuwa lizuwo chali dzuwo chata kalipangeni dimu? M'bale wanga, ukang'ana zonse ziwona pakati pa usiku pakudza ndi nthawi yokonza moyo. Kodi mukudziwa kuti dzuwa limayimirira Khristu Yesu? M'bale wanga, zimene zikudziwa kuti dzuwa limayimirira Yesu Khristu, mpulumutsi wa moyo. Malaki chapter 4 verse 2 pali mawu awa, koma inu akuopa dzina langa, dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani, muli kuchiritsa m'mapiko mwake. Haleluya, haleluya. Akunenetsa kuti anthu olungama, dzuwa la chilungamo, the son of righteousness, Yesu Khristu adzatitulukira ndipo tidzachiritsa m'mapiko mwake. Ndipo popeza dzuwa likuyimira Yesu Khristu, ukawerenganso Chivumbulutso chapter 12 verse 1, mwamba mudaonekera chizindikiro cha mkazi wovala zoyera, kumwambaku atazungidwa ndi dzuwa, navala korona wa nyenyezi 12, kumapazi kwake ataponda mwezi. M'bale wanga, zindikira kuti dzuwa likuyimira Yesu Khristu kuti ndiye mwamuna wa mpingo, nyenyezi kuyimirira ziphunzitso za atumwi,
mwezi kumapazi kuyimirira mawu a mulungu amene ukuyenera kunyamula ndi mafuta ake. Ndetaona tsopano popeza dzuwa liyimirira Yesu Khristu, Satana afuna kulimbana ndi Yesu Khristu. Muzizindikiro za Yehova Mulungu wakumwamba mu chilengedwe chake, zonse zimene zimaonetsera ukulu wa Mulungu Satana akulimbana nazo. Ndi chifukwa chake akulimbananso ndi thupi lako. Kodi iwe sudziwa kuti thupi la munthu ndiyo kachisi wa Mulungu, ndipo Mzimu Woyera agoneramo? Mapulani wonse amene akupanga wakulimbana ndi thupi la munthu, tikemo tizitsulo, tikemo katemera, tikemo chani zambiri zimene zikulowa mthupi la munthu. Cholinga cha Satana akupanga ataki kachisi wa Mulungu wakumwamba. Satana akupanga ataki kachisi wa Mulungu wakumwamba kuti usokonekere ubongo, usokonekere maganizo, usiye kumpembedza Mulungu wakumwamba. Ndi izo panga dimu dzuwazi. Ngati Mulungu angalole, izi zimapanga ku Pentagon asilikali kuti utenga kachitsulo kazimuza munthu ake muthupi lake, kazimuza kuti masiku awiri amene akubwerawa iweyo ukhala ndi zizindikiro za COVID-19. M'bale wanga zindikira zonsezi akulimbana ndi Yesu Khristu. Kuti ukhulupirire kuti ndi Satana pakati pa wanthu, mupeza kuti ngakhale anthu amuletse Bill Gates muzochitika zosiyanasiyana, aliyense amakhala chete, iye amangopanga zinthu kumachitika. Satana sumalimbana naye ndi mawu. M'bale wanga sizingatheke. Hava adalephera ndipo adagonjetsedwa. Satana umalimbana naye pogwiritsa ntchito mawu a Mulungu okha basi. Konza nyali yako m'bale wanga, ifa masiku wangoyipa. Konza nyali yako, nthawi yatha Yesu Khristu akudzapo mpano. Taona mkwati akudza, anamwali opusa, pamene idafika povuta mpamada tumukoti nyali yathu mafuta angochepa. M'bale wanga usakhale iweyo. Kumbuka adaphunzira kuti mawuwo a Mulungu ndi nyali, koma nyali yakuti yake ikufunika mafuta akhalemo. Ukhoza kukhala wodziwa mawu womapita kutchalichi, ukhoza kukhala profesa wophunzitsa theology, ukhoza kukhala doctor wophunzitsa theology. M'bale wanga kuphunzitsa mawu a Mulungu sikuyabusa, sikanthu koma kulola Mzimu Woyera alamulire moyo. Ndaonapo anthu akuphunzitsa religious education, ndonapo anthu akuphunzitsa theology, koma kachasu amamwa fodya amasuta. Zikufunikira Mzimu Woyera kuti akuthangate kutsutsa tchimo mkati mwa moyo wako, kuti mnyengo zovutazi, zitunda zimene takwerezi, ukwanitse kukwera chitunda mpaka na pamwamba, mpaka na tsiku la maomboledwe. Konza nyali yako. Iyi ndi nkhondo m'bale wanga ukayang'anisitsa pakati pa Khristu ndi Satana. Kulimbana kumene akulimbana ukapanga dimu dzuwa, kulimbana kumene akulimbana ndi thupi la munthu. Imene ndi nkhondo pakati pa Khristu ndi Satana. Chifukwa chani? Nkhondo idayambira kumwamba. Adatiuza kale Chivumbulutso 12:9, mudali nkhondo mwamba Mikaeli ndi angelo ake, chinjoka kapena Satana ndi angelo akenso. Ndi nkhondo idamulaka, adamponya ku dziko. Kodi m'bale wanga ukudziwa kuti adamponya ku dziko Satana, iye sadakhale chete. Sadakhale chete. Umve zimene akunena mawu Mulungu. Chivumbulutso 12:12 pali mawu awa: chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu, wokhala ndi udani waukulu, podziwa kuti kamtsalira kamthawi. M'bale wanga Satana adaponya ku dziko lapansi, ndi udani wake ndi waukulu, akugwiritsa ntchito njira iliyonseyo kuti agonjetse ufumu wa Mulungu. Ndifake walimba ndi thupi la munthu, akuona agonjetsa pang'ono tsopano, afuna kulowa kuchilengedwe muchina chilichonse. Akubweretsa volcano pa dziko lapansi. Zindikira zivomerezi zina amabweretsa ndi Satana, sizachilengedwe. Zokuvuta kwa nyengo kwina amapangudza ndi Satana kuti asokoneze wanthu. Ndoyamba pano kulimbana ndi dzuwa. M'bale wanga zindikira chinthu ichi. Ukaliyang'ana dziko lapansi kumene likupita, afuna kugwiritsa ntchito kwambiri mphamvu za dzuwa mu magetsi ndi zina zoterozo. Ndakamuna amene akachinga ndiziyambuye mudafotokoza nkhani ya cyber attack, kuti akhala kusokoneza zinthu zosiyanasiyana zimene zimalumikitsa moyo wa munthu. M'bale wanga pepa uthenga ungwa kuya, muli zinthu zambiri mkati koma Mzimu ena kuthangate kuti uzimvetse zinthuzi. Ndetu kamba kuti konza nyali yako tsopano. Moyo ufika povuta uwu, mdima ukula kwambiri, ndipo mu mdimamo mufunika mafuta kuti nyali yako idziwala. Chifukwa mdima onsewu ukakhala ukukonzekera iweyo, uzindikire kuti mdima ukamakula kukula kwa mdimaku, mdima ukhala ukukonzetsera kudza kwa mkwati. Ifa mkwati adadza pakati pa usiku. Ndi usadandaule kuti mdima ukula koma uzikondwera ndi ukonzetsere moyo wako.
ndifake mfuku mveka pakati pa usiku onani mkwati ali mkudza. Pamenepo mpamene opusa akuonekera, pamenepo mpamene ochenjera akuonekera. Panopo tizikhala chonchi kumwana ngati level imodzi. M'bale wanga zindikira, zinthu zikafika povuta izi panopo zikumaoneka zopheka. Anthu tikumakambirana ma WhatsApp, tikumakambirana m'magulu kuntchito, m'machali tikumakambirana, kumazindikira kuti zinthu zambiri moyo na anthu amangokamba, koma zikafika pochitika penipeni mpamene amaonekera ochenjera ndani, opusa ndani. Pamene ophunzira a Yesu adabisala, Yesu ataphedwa nakayikidwa m'manda, ophunzira Yesu adatenga anakabisala mnyumba, amachita mantha chifukwa amaopa kuti ufumu wa Rome mwasilikali mwina nawo sawagwira. Ukumbukire Petro paja amathawa, akamfunsa Yesu amayenda nalo, sindikumudziwa amene. Adali ndi mantha ophunzira Yesu, nadakabisala nalowa mchipinda. Koma tsiku limene mwamuna wa mtanda Yesu adadzuka kumanda, tsiku lachitatu adadza nakapeza ali mchipinda atabisala. Adangoonekera pa khoma Yesu mchipinda, ndadalankhula mawu Yesu, mtendere ukhale nanu. Ndipo Yohane 20:22 pali mawu awa. Ndipo pamene anati ichi anawapumiranani nawo, landirani Mzimu Woyera. M'bale wanga, Yesu ankadziwa kuti ananga awa agwidwa ndi mantha, abisala muno akuopa dziko lapansi, abisala anangawa akuopa 5G, abisala anangawa akuopa COVID-19, abisala anangawa akuopa katemera, abisala anangawa akuopa zambiri zimene zikuza ku dziko lapansi. Koma kuti alimbike mtima afunika Mzimu Woyera. Haleluya! Kuti alimbike mtima afunika mafuta mnyali zawo. Yesu adanena, ndipo pamene anatichi anawapumiranani nawo, landirani Mzimu Woyera. Yesu adapereka Mzimu Woyera kwa anthu akhulupirira kuti manthawo awachokere. Ndadawauza musachoke mu Yerusalemu kufikira mtalandira mphamvu ya Mzimu Woyera, ndipo mudzakhala mboni zanga kuyambira mu Yerusalemu, mu Samariya ndi mu Yudeya. Ndi chifukwa chake ukamawerenga pa chapter 2 machitidwe atumwi, ophunzirawa adakhala pa chipinda pamwamba napemphera, anafula kwa wina ndi mnzake, nalemekeza Mulungu. Pomwepo Mzimu Woyera adadza nawalimbikitsa. Petro amantha uja adayimirira nalalikira kwa anthu. M'bale wanga zindikira, masiku ovuta amene tikuyendawa, zitunda zimene tikukwerazi, ukufunikira mkati mwako mukhale mafuta. Mzimu Woyera akhalemo akulimbikitse fa nthawi njovuta, nthawi njosautsa. Ndipo pokhapokha Mzimu Woyera akhale mwa ife. Nyengo zovuta zonsezi, zitunda zonsezi, tidzakwera pamwamba ngachomba nkhanga, popeza mafuta adzakhalamo. Mdima ungakule bwanji, nyali idzawala, ndipo mkwati tidzakumana naye. M'bale wanga, konza moyo wako, Yesu akudza. Pemphera kwa Mulungu wakumwamba akupatse Mzimu Woyera. Pemphera Mulungu akutsanulire Mzimu Woyera. Pemphera kuti ukhulupirire mawu a Mulungu. Pemphera kuti udziwerenga mawu nthawi zonse. Masiku ali wovuta, Yesu adawapumira nanena, landirani Mzimu Woyera. M'bale wanga, Yehova akupatse Mzimu Woyera. Mafuta akhalepo mtsupa zako, popeza mafutawo adzasintha khedwe lako mnyengo zovuta. Khedwe lako lidzalimbikitsika ndipo sudzasintha. Tikamabweranso ulendo winawo, tifuna tione nkhani yakutsekedwa kwa chitseko chimene adatsekera anamwali opusa adawatsekera. Ambuye akulimbikitse, Ambuye akupatse mphamvu, Ambuye akudzaze ndi Mzimu Woyera masiku ovuta, masiku osautsa, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Midnight is coming. Pakati pa usikupo pali nkudza. Zochitika ndi mukuziona, zizindikironso zochitika ndipo zochitika mwachangu. Ndiyamikire nonse amene mudapanga chisankho chomvera program imeneyi. Ena mudapanga magulu omvera program imeneyi, komanso ena alipo amene mutamvera maprogramu amenewa mwapanga chisankho chokuti mukonzenso ubale wanu ndi Mulungu, ndipo mukufunitsitsa mutabatizidwa mwapanga chisankho chokuti mubadwenso mwatsopano. Chimenecho ndiye chabwino. Chimene ndingakulimbikitseni nchonena kuti pitani kufupi ndi abusa amene akuyandikirani kumene muliko. Komanso chachikulu nchonena kuti mupitirize kuwerenga baibulo, muzikonda kumvera mawu a Mulungu, muzikonda kucheza ndi anthu amene akuthandizireni kukuza moyo wanu wauzimu. Ndimati nkukumbuseniso ndikunena kuti mwina nkutheka maprogramu ambuyowa mudawaphonya, koma mwawi ulipo wakuti mukhoza kuwapeza maprogramu imenewa osatipomvera pa wireless pano, koma mutati mwachayalamya kapena kutumiza text message kapena pa WhatsApp pa 0manayina25614147 0manayina25614147 kapena 08217693230 0821769
323 mukatelo muyankhula ndi evangelist YAKO Malizani kuchokera ku mastudio azinayi corporation. Ine ndi Johnny mulimbika mwakoma nonse, pirizani kumvera mapulogalamu otsatirawa. Ndapita. Natsimikiza kumtsatira Yesu, sindibwelela muyo. Natsimikiza kumtsatira Yesu, sindibwelela muyo. Tikopa muyo, tanda patsogolo, sindibwelela muyo. Tikopa muyo, tanda patsogolo, sindibwelela muyo. Anandifera pantanda paja, kundikulumutsane. Anandifera pantanda paja, kundikulumutsane. Anandikula ndimazi wake, ndine wake leloni. Anandikula ndimazi wake, ndine wake leloni. Chikonditu chodabwitsa, fumo yanga kutaya moyo wake, kuombola tu ine wochimwa, woyenera kufa. Anayamba kundikonda, nanenso ndidzamukonda iye. Palibe tu dzina lina lofanana ndi Yesu wanga. Ndatsimikiza, oh, sindibwelera. Ine ndatsimikiza, sindibwelera. Oh, tikopa mbuyo, tanda patsogolo, sindibwelera. Oh, tikopa mbuyo, tanda patsogolo, sindibwelera. Yesu anandifera, pantanda paja, kundikulumutsa. Ine anandifera, pantanda paja, kundikulumutsa. Iye anandikula, ndimazi wake, ndine wake lelo. Iye anandikula, ndimazi wake. Ndatsimikiza, sindibwelera. Oh, tikopa mbuyo, tanda patsogolo, sindibwelera.